Kako ušparati vrijeme i novac? Pitali smo OPG Tomijek. Na pšenici čije je sjeme tretirano fungicidom Sestiva, već u jesen zamijetio sam da je biljka višlja, bolji korijen ima i zdravija je od ove koja nije tretirana sa Sestivom. Vidim prednost Sestive u organizaciji svog posla na svojem OPG-u. Imam više vremena rasporediti si poslove na druge kulture, ne moram se brinuti za pšenicu da moram tretirati sad u proljeće. Vremenski uvjeti u ovo proljeće nam ne dozvoljavaju tretiranje pšenice jer je hladnoća i mrazevi su i pitanje kako bi fungicid odradio na djelovanje bolesti na toj pšenici. Sestivu bi preporučio svima jer sa Sestivom sam siguran do zastojice i očekujem da bude veći prinos u žetvi. BASF. We create chemistry.